Джызӕлмӕ хӕстӕг мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы цур фӕзынд быроны обӕуттӕ. Бынатмӕ арӕзт адӕмон фронт. Инспекцийы рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дыууӕ мӕйы размӕ бӕрӕг нӕлгоймӕгтӕ ракалдтой сӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ дондзӕуӕн хӕтӕлы цур. Фӕзуат бафснайыны тыххӕй курдиаты активисттӕ арвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ горӕтгӕроны районы администрацитӕм. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ӕмхӕларад Дружбӕйы дӕр. Ам ӕнӕзакъон бырондӕттӕ арӕх фӕзыны. Фыстӕгтӕ ныффысдзыстӕм районмӕ дӕр, горӕтгӕрон районмӕ, стӕй министерствомӕ дӕр, цӕмӕй уыцы фарста сраст кӕной уый тыххӕй. Ӕмӕ чи сарӕзта уыцы хъуыддаг, уыдон та хъуамӕ сбӕрӕг кӕной ӕмӕ сын цыдӕр ныхас рахӕссой, цӕмӕй дарддӕр афтӕ мауал кӕной. Стӕй мӕнӕ ерыстӕм садоводчество дружбӕйы зӕххыл, мӕ ам дӕр уынӕм, ам дӕр раздӕр бирӕ брӕттӕ сбӕрӕг кодтам, ма ӕфснайд ӕрцыдысты, фӕлӕ рӕстӕг раздимӕ та ногӕй фӕзындысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр раст нӕу. Хӕдзары бакуыстай ма дӕ брӕттӕ сӕмбырд кӕ ӕмӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм цал азмӕ цӕуы ма кал.